Adrian, this is buddugoliaeth dda heddiw, Hiw. Sut ti'n teimlo ath y gêm a beth ti'n feddwl o'r perfformiad? Ond y lot o gwynt yn y cynta, ac yn ni'n ebyn y gwynt, a fi'n meddwl o'n i ti a pasio bêl a ti a creu mwy advantage a gael y players ar yr asgell, ond a nhw am ddiffyn yn dda, ail hanner efo'r gwynt, a ni jyst cael bêl awr a pasio gwmpas nhw. Dwi'n mor prawd ar y ffordd mae'r bechyn di reactio ar ôl blwyddyn wythnos diwetha. A neis i ennill cartre, gobeithio gen i newid hwnna blwyddyn yma. O ia, Sean yn patrwm yn dweithio. Ond meddwl o'n i, y hanner gyntaf, do'n am byd yn ni lle, ond ail hanner o'n i teimlo bod ni dipyn cryfach na nhw. Nes ti newid rhywbeth hanner amser? Na, rhywun rili, jyst cadw'r un i'n siarp, jyst ymlacio dim yn bach mwy ar y bêl, cael y siarp yn iawn, o'n i'n chwarae erbyn y 19s nos fawrth a gael y training sessions yma, neu nos iau, sori. Ac mae hwnna wedi helpu, symud ymlaen, dyn ni wedi gwneud mwy o siarp efo'r chwaraewyr, cael nhw i dysgu beth dyn ni eisiau dim bach mwy, ond dwi'n meddwl jyst amdano gael gol cynta yna. Ar ôl ni gael hwnna, fel ti'n dweud, o'n i'n edrych yn grin, edrych mwy ffit yn ôl, a mynd reit amdani reit yn y diwedd. A mae gael yr pwynt gyntaf o'r tymor yn bwysig, dydy? Yndi ta, gêm cynta, catre, dyna beth chi eisiau gwneud. Dyna ni'n siomedig fel i ddeud bwyth y swetha bai fi oedd, a fi ddim cael y siarp iawn ac fi ddim wedi cael y cyfle i'r bechgyn. Ond heddiw, dyna ni'n cael o'n iawn. Dyna wedi mae'r bechgyn wedi bod yn wych yn yma. Dwi'n prawd o'r ffordd maen nhw wedi chwarae heddiw. Maen nhw wedi cadw'r bêl, maen nhw wedi symud y bêl allan. To catre ni chwarae yn y byrrecs o'n ei cadw bêl, ti'n mynd i wneud eto catre. A wedi'n gobeithio, mae'r cefnogwyr, dyn ni mwynhau hwnna heddiw. Neis y sŵn ar ôl i'r ail gol mynd i fewn, oedd o'n sŵn clyd ar y fainc, ac o'n ni'n clywed y crowd tu ôl yn eto. Mae'n just yn gwneud gwahaniaeth i bobl, mae'n gwneud chi gyd teimlo lot mwy. A gyda hwnna y teip yna, bel droi ti eisiau ni chwarae, Hiw? Hwnna di'r patrwna ti eisiau gweld? Ie, ond o'n i'n tîm fach heddiw, dwi'n meddwl o'n neb o'n 6-4 heddiw. So, oedd o'n bwysig mae rhaid ni cadw'r bêl. Fel ti'n deud, wedi cael tîm rwan sy'n wedi chwarae pêl droed, so hwnna di'r ffordd rhaid ni'n neud. So, oedd yn rhai gemau bydd rhaid ni'n mynd yn hirach a peth fel yna, ac os mae'r tîm yn stopio ni chwarae. Ond, fel ti'n deud heddiw, wedi cael cyfle i wneud ac Ac os yna newyddion am Dion? Dion, mae di bod i fewn efo'r ffisio heddiw, ddim cweit mor ddrwg o beth ni'n meddwl oedd o. So falle ti ryw mis, o'n i'n meddwl oedd mynd i bod lot mwy na hynna, so gen i weld sut mae'n mynd rwan. Jyst dol i fewn cael ei ffisio ac cael ei hun yn ôl. A un peth nes i sylwi am y gêm oedd neu'r sgwad i digwyr ydy, o gyda ni 5-6 o'r under 19s. Dwi'n gwybod bod gen ti ddipyn o feddwl o rei o'r hogeu yma. Mae'n ta bwysig ydy o bod nhw'n dod trwad wan a gael y profiad efo'r tîm gyntaf? Wel, mae'n bwysig, cos mae'n safio bres gyntaf. I gael bois lleol i chwarae yna ni, so mae hwnna'n bwysig, ond ie, mae nhw'n gwneud y dda. Ti'n meddwl, os nhw'n gwneud y dda, dyn ni angen nhw, mae'n bwysig bod nhw'n dod i fewn. Dyn ni'n mynd i edrych ar training sessions lot mwy a dod nhw i fewn i pethau efo'r tîm cyntaf. So mae'n gyd yn gwybod beth i wneud, so gobeithio gen i ddal ati. A wedyn, gair bych yn gêm wrth nesa? Gêm awr, maen nhw wedi dechrau dda, boi newydd yna, mae wedi bod am blynyddoedd efo, so mae Jenks yn gwybod sut i chwarae bêl droed, maen nhw'n tîm ffit bob tro. Mae'n gêm, always a tough game yn y byd nhw. Dwi'n bobl sy'n dweud bob blwyddyn, os ydych chi'n uwch na nhw ar y split, bych chi yn y chwech eich. So i fi, mae'n gêm gêm bwysig yn y tri ennill. Diolch yn fawr, da iawn. Diolch yn fawr. Diolch.